Фыдӕлты фӕндӕгтыл цӕуыны фӕнд чи скодта, уыдонӕй иуы абон ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Этнолагерь 2019-ӕм архайӕг Санкт-Петербурджы минӕвар Дзамбаты Зӕринӕ. Зӕринӕ, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Радзур ма нын, ацы этнолагерь 2019-ӕмы бацархайыны хъуыды дӕм кӕд фӕзынд? Ацы хъуыды мӕм фӕзынд ӕрӕджы. Хабар афтӕ рауади, ӕмӕ 6 азы размӕ ацыдтӕн ахуыры фӕдыл Санкт-Петербургмӕ. Ӕмӕ абоны бонмӕ уым цӕрын. Ахуыр ӕмӕ куысты фӕстӕмӕ дарддӕр ацӕуын кафын къорд Нарт, зӕгъгӕ. Ансамбль Нарт в Прелестинском землячестве в Санкт-Петербурге. Кафӕмӕ мӕ нын нӕ хистӕртӕ бафиппайдтой ахӕм мадзал ӕмӕ ацӕуӕм мӕнӕ нӕ фыдӕлты фӕдыл, зӕгъгӕ. Смадзал нын кодтой ахӕм проекты бацархайын. Хъуыдыйыл бирӕ нӕ кодтам, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ бацархайдтам ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдыстӕм. Фыццаг хатт архайыс? Ацы проекты у автор ауадзимӕ уымӕй размӕ мӕ не вдӕлди ахӕм хъуыддӕгтӕ архайын, фӕлӕ мӕ нӕ фӕстаг рӕстӕг кафын къордмӕ дӕр куы райдыдтон цӕуын, уӕд фӕзынди рӕстӕг ӕмӕ фӕзынди хъуыдытӕ фылдӕр архайын ахӕм проекттыл. Цӕгат Ирыстонмӕ иунӕгӕй ссыдтӕ ӕви кӕимӕ? Де мбӕлттимӕ? Ме мбӕлттимӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, кафын къордӕй ма рацыдыстӕм хсӕз адӕймагӕй. Мӕ иууылдӕр иумӕ йӕм ӕрбамбырд стӕм мӕ иннӕ архайӕгтимӕ. Зӕрин, ӕвӕццӕгӕн, программӕмӕ ӕркасты мӕ дӕ бон дзы цы фӕнысан кӕнын у? Бахахх кӕнын мӕ фӕнды, фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, экскурси. Уыдзӕн нын экскурси Куырттаты коммӕ, Дӕргъӕвсы коммӕ. Зӕгъын мӕ фӕнды, нӕ йӕ сусӕг кӕнын ӕмӕ иннӕ архайджытӕй хицӕн кӕнын. Уый тыххӕй мӕ уӕддӕр Ирыстон у мӕнӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕ, ам схъомыл дӕн. Ӕмӕ ӕз мӕ Дӕргъӕвсы комӕй кӕдӕм ацӕудзыстӕм экскурсимӕ, уый у мӕ мыггаг кӕцӕй рацыди, ахӕм ком. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фенон, мыййаг кӕд ис ахӕм цыдӕр бынӕттӕ ӕви хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ ӕз нӕ зонын, мӕ мыггаг цы комӕй рацыди, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕ сӕ фӕнды базонын. Уымӕй уӕлдай ма программӕмӕ ӕркастӕн ӕмӕ ма исты фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ма афтӕ рауади ӕмӕ кафынӕй дарддӕр ма мах нӕ къорды ахуыр кӕнӕм цӕгъдын ирон инструменттыл, музыкалон инструменттыл, дала фӕндырыл, дыууадӕстӕнон фӕндырыл, ис нӕм фӕндырдзӕгъдджытӕ дӕр. Ӕмӕ нын бацӕттӕ кодтой махӕн ацы проект ахӕм архайд, ӕмӕ нын бакӕсдзысты лекци ирон музыкалон культурӕйы историйы тыххӕй. Уымӕй дарддӕр ма нын равдисдзысты ирон музыкалон инструменттӕ ӕмӕ мной уымӕ дӕр тынг дарын мӕ зӕрдӕ. Мӕм тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ архайд у йой. Абон официалон ӕгъдауӕй байгом кодтой этнолагерь дыууӕ минуты сӕм, зӕгъгӕ. Бон размӕ та уын урокы хуызы, лекцийы хуызы чи бакаст лекци, зӕгъгӕ, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур, тынг цымыдисаг нын у. Уый, ӕвӕццӕгӕн, абоны ӕнтыстдзинад, абон ӕнтыстдзинад. Бакастысты нын лекци, ну, базонгӕ кодтой архайджыты ирон ӕвзагимӕ. Замманай ахуыргӕнӕг Хабӕты Роза Сарайы чызг, замманай ахуыргӕнӕг базонгӕ кодта, ну, иннӕ архайджытӕ, кӕцытӕ нӕ зонынц ирон ӕвзаг афтӕ дзӕбӕх мах хуызӕн, фӕлӕ уымӕй дарддӕр ма нын радзырдта Къостайы тыххӕй. Къостайы царды хабӕрттӕ, йӕ трагикон царды хабӕрттӕ ӕмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ Уӕлдайдӕр бауынгӕг уый тыххӕй мӕ мӕхӕдӕг дӕр дӕн Хетӕгкаты хӕрӕфырт, мӕ мад уыди ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ цас уарзын, уый ӕвӕццӕгӕн райстон мӕ мады гуыбынӕй мемӕ. Ӕмӕ тынг ӕхсызгон мын уыди уыдӕттӕ фехъусын. Ир, дӕ размӕ цы нысӕнттӕ ӕвӕрыс ацы къуыри? Афтӕ дӕхи уӕхи ирхӕфсдзыстут, цымыдисаг дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр уын араздзысты. Дӕ размӕ цы цы вӕрыс, ома дӕ цы фӕнды райсын, ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы мадзалӕй? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ Ирыстон мӕхимӕ куыд кӕсы, афтӕ зонын хорз. Хорз. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ зонон афтӕ, ӕмӕ цӕмӕй мӕ фӕстӕ мӕ, мӕ хъӕбултӕ мӕ фӕстӕ кӕй ныууадзон, уыдонӕн дӕр цӕмӕй исты радтон, мӕ, сӕ, мӕ цӕмӕй зонон, цы сын радтон, цы сын радзурон Ирыстоны тыххӕй. Мӕ фӕнды, цӕмӕй уыдон дӕр уарзой Ирыстон афтӕ, ӕз ӕй куыд уарзын. Ӕцӕгӕн уый тыххӕй, цӕмӕй фылдӕр базонон, ноджы фылдӕр базонон Ирыстон. Ир дӕхӕдӕг цӕрыс 6 азы загътай Санкт-Петербурджы, нӕ? Ирӕттимӕ уӕхи куыд бӕттут? Уый дӕр цымыдисаг у. Ӕз дӕн ӕвӕццӕгӕн патриот кӕнӕ? Патриоттӕй фыццаг, молодежӕй фыццаг, кӕцы уыцы ӕнкъарӕнтӕ тынг тынг ахсджиаг мын сты уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ мах молодежӕй уӕддӕр фембырд кӕнӕм кӕрӕдзи тынг арӕх фӕагурӕм алы циндзинад, алы ахсджиаг хабар, цымыдис хабар иумӕ фӕцӕрӕм. Ӕмӕ афтӕ дарддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у тынг ахсджиаг хабар. Хъуамӕ ирон адӕм кӕрӕдзиуыл тынг бӕттой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы проект дӕр у уой номыл, цӕмӕй ирон адӕм зӕххы къорийыл цыдӕриддӕр къуымы цӕрынц, ӕмӕ цӕмӕй иуылдӕр иумӕ ӕрбамбырд уой, ӕмӕ иудзинад нын цӕмӕй уа. Ӕмӕ афтӕмӕй, чи зоны, ӕмӕ ирон адӕммӕ дӕр куыд адӕмыхаттмӕ уыдзӕн фидар фидӕн. Цӕгат Ирыстонмӕ дӕ фӕнды рыздӕхын? Ой, фӕнды. Фӕнды уый дӕр ма. Цӕмӕ дӕ фӕнды? Уӕддӕр мӕ райгуырӕн бӕстӕ мын уӕддӕр адджын у. Цыфӕнды дзӕбӕх уавӕртӕ мын нӕ уа, Санкт-Петербурджы ӕви ӕндӕр горӕты, уӕддӕр райгуырӕн бӕстӕ мын адджындӕр. Рыздӕхдзынӕ? Рыздӕхдзынӕн, уый бӕлвырд у, фӕлӕ кӕд, уый нӕма зонын. Мӕнӕ, чи зоны мӕ фӕстӕдӕр. Бузныг, Зӕринӕ, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та уын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студимӕ саккаг кодта этнолагерь 2010-ы архайӕг Дзампаты Зӕринӕ.